ማራኪ አካዳሚ የዩትዩብ ቻናል። ጤና ይስጥልን የማራኪ አካዳሚ ዩትዩብ ቻናል ተከታታዮቻችን፣ ባለፈው ቪዲዮ ከ2013 ESSLCE ጥያቄዎች የተወሰኑትን ለማየት ሞክረናል። በዛሬው ቪዲዮም ቀጣይ የተወሰኑ ጥያቄዎችን አብረን እናያለን። አብረን እንቆይ። ኦኬ which one is a one to one function? Okay, function types previously ቀደም ሲል እንደተነጋገርነው functions, one to one functions, on to functions ወይም one to one correspondence ብለን ልንከፍላቸው እንችላለን based on the way the elements in the domain and the range are mapped to one another. ስለዚህ one to one function ስንል every element of the domain is paired with one and exactly one element of the range and the vice versa. Every element of the range is also paired with, if at all it's paired with another with its inverse image. እያንዳንዱ element of the domain exactly one element of the range ጋር ፔር ያደርጋል ወይም እርስ በርሳቸው በዛ መንገድ ነው ማለት ነው። ለምሳሌ በዚህ መንገድ ማየት እንችላለን። ዶሜን እና ኮዶሜን ምንላቸው ፋንክሽን ቢኖረን a b c 1 2 3 4 see this is a one to one function. One to one function እያንዳንዱ element of the domain ከእያንዳንዱ element of the codomain ጋር ፔር አድርጓል። ነገር ግን for has no pre-image ወይም domain element የለውም። ስለዚህ ይህ function on to አይደለም። this function is one to one ነው ነገር ግን it's not on to ግን አይደለም። on to ለመሆን እያንዳንዱ element of the range pre-image ሊኖር ያስፈልጋል ማለት ነው። ሁለቱንም ካሟላ one to one on to ከሆነ ምን እንለዋለን? one to one correspondence እንለዋለን። ኦኬ በዚህ ጥያቄ which one is a one to one function ነው? let's see. a xy such that y is the father of x. okay y is the father of x. okay ያ ማለት ምን ማለት ነው? y is the father, x is a child, ልጅ ነው ማለት ነው። ስለዚህ አንድ ልጅ አንድ አባት ነው የሚኖረው። obviously አንድ ልጅ አንድ አባት ነው የሚኖረው። አንድ አባት ግን ከአንድ በላይ ልጆች ሊኖሩት ይችላሉ። ስለዚህ ያ ማለት ምን ማለት ነው? ለምሳሌ እዚህ ጋር child 1 child 2 child 3 ቢኖረን father 1 father 2 father 3 y represents the father, x the child. ስለዚህ father 1 የc1 አባትም ሊሆን ይችላል። at the same time አንድ father ለሁለት ልጆች አባት መሆን ይችላል። ስለዚህ ይህ ፋንክሽን one to one መሆን አይችልም ማለት ነው። አንድ አባት ለሁለት ወይም ከሁለት በላይ ለሆኑ ልጆች አባት መሆን ስለሚችል it's not one to one. b xy such that y is equal to x square plus 1. okay y is equal to x square plus 1. okay ይሄ ፋንክሽን የዚህ አይነት ቢሄቪየር ያለው ነው x square plus 1። እዚህ ጋር እንደምታዩት every x is paired with exactly one element of the range. ነገር ግን አንድ y ግን horizontal line test አንድ y ከሁለት x ጋር ታገኙታላችሁ። ስለዚህ ምን ማለት ነው? ለምሳሌ 4 ብንወስድ 5 ብንወስድ y 5 ቢሆን x -2 ይሆናል። x 2 ቢሆን y 5 ይሆናል። x -2 ቢሆን y 5 ይሆናል። 2 ቢሆን 2 square 4 plus 1 5 -2 ቢሆን -2 square 4 plus 1 5 ስለዚህ ምን ማለት ነው? 5 ከ2 ጋር ከ-2 ጋር ፔር ያደርጋል። ስለዚህ one to one አይደለም ማለት ነው። ልክ አንድ አባት ሁለት ልጆች እንደሚኖሩት የመጀመሪያው አይነት ነው። ስለዚህ ይሄ አይሆንም። ኦኬ አሁን ደግሞ ሲን እንየው። the function xy such that y is equal to 3x minus 1 ይሄ ፋንክሽን one to one ነው ወይስ አይደለም? ኦኬ y equal to 3x minus 1 ግራፉን አንደኛው መንገድ ግራፉን መስራት ነው። ስሎፑ 3 ነው። y ኢንተርሴፕቱ -1 ነው። y ኢንተርሴፕቱ -1 ነው። x ኢንተርሴፕቱ ደግሞ 1/3 ነው። እዚህ ጋር 1/3 ነው። ይሄ ላይን ማለት ነው። ያው ስትሬት ላይን እንግዲህ ሆሪዞንታል ላይን ቴስት ነው ቼክ የምታደርጉት። አንደኛው one to oneness ሆሪዞንታል ላይን ቼክ ብታደርጉ እያንዳንዱ y ከአንድ x ጋር ብቻ ነው ፔር እያደረገ ያለው። የትኛውንም ፖይንት ላይ y ብትወስዱ አንድ x ነው። እንደ ፓራቦላው ሁለት ጊዜ ከታ እናደርገው ማለት ነው። ስለዚህ አንደኛው ሜተድ እሱ ነው one to one መሆኑን ቼክ ለማድረግ። እያንዳንዱ x obviously ፋንክሽን በመሆኑ ምክንያት every x ከአንድ y ጋር ብቻ ነው ፔር የሚያደርገው። ነገር ግን one to one ምንለው ኢንቨርሱ እያንዳንዱ y ደግሞ
ከአንድ ኤክስ ጋር ብቻ ፔር ያደርጋል ወይ? ኢንቨርሱ ፋንክሽን ከሆነ ፋንክሽኑ ዋን ቱ ዋን ነው ማለት ነው። ዋን ቱ ዋን ነው ማለት ስለዚህ ሲ ኢዝ ዘ ኮሬክት አንሰር። ዲ ኤክስ ዋይ ኤክስ ኢዝ ዘ ሲስተር ኦፍ ዋይ ሲስተርሺፕ ወይም የሲስተርሁድ ሪሌሽንሺፕ ነው። ኤክስ የዋይ እህት ነች። ስለዚህ ይሄ አክቹአሊ ኤክስ ኢዝ ዘ ሲስተር ኦፍ ዋይ ኤክስ አሁን ዋይ ኤክስ ከአንድ በላይ እህቶች ሊኖራት ይችላሉ። ኤክስ ኢዝ ዘ ሲስተር ኦፍ ዋይ እቺ ዋይ ሌላ እህትም ሊኖራት ይችላል። ገብታችኋል? አንድ ዋይ ከአንድ በላይ እህትማማችነት ወይም ወንድማማችነት ዋን ቱ ዋንነስ አይደለም። አንድ እህት አንድ ሰው ሁለት እህቶች ሶስት እህቶች ሊኖሩት ይችላሉ። ስለዚህ ይህም ዋን ቱ ዋን ፋንክሽን መሆን አይችልም። ኔቸሩ አፕሮቹ እንደዛ መሆን አይችልም። ኦኬ ሶ the answer is C. Okay so the other question question number 18 which one of the following sentences has a truth value? Okay sentences ያልነው ለምንድን ነው? truth value ከሌለው ስቴትመንት ማትማቲካል ስቴትመንት ወይም ፕሮፖዚሽን መሆን አይችልም። ጀስት ሴንቴንስ ነው ማለት ነው። ኤኒ ሴንቴንስ ትሩዝ ቫልዩ ካለው አይዘር ትሩ ኦር ፎልስ ኤግዛክትሊ ትሩ ወይም ኤግዛክትሊ ፎልስ ከሆነ ያ ነገር ፕሮፖዚሽን ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ አንድ ባንድ እናያቸው። ቾይስ ኤ ቱሞሮ ኢዝ አ ቢዩቲፉል ዴይ። ኦኬ ነገ ጥሩ ቀን ነው። ኦኬ ዳዝ ኢት ሃቭ አ ትሩዝ ቫልዩ? ትሩዝ ቫልዩ አለው? እውነት ወይም እውነት አይደለም ማለት እንችላለን? አንችልም። the reason beauty is subjective. okay beauty የምንለው ነገር beautiful የምንለው ነገር subjective ነው። ለኔ ጥሩ ቀን ሲሆን ለሌላ ሰው ጥሩ ቀን ላይሆን ስለሚችል ተስማምተን እውነት ነው ወይም እውነት አይደለም ማለት አንችልም። ስለዚህ ይሄ የመጀመሪያው ኤ ምንድነው? subjective ነው። subjective ነው so no truth value. ትሩዝ ቫልዩ አታች አናደርግለትም። በአንድ ላይ ተስማምተን ትሩ ነው ወይም ፎልስ ነው ማለት አንችልም። ሶ ኢት ዳዝ ኖት ሃቭ አ ትሩዝ ቫልዩ። ቢ ማን ኢዝ ሞርታል። ኦኬ ሰው ሟች ነው ወይም ቋሚ አይደለም አላፊ ነው ማለት ነው። ስለዚህ አይ ቲንክ ሁላችንም እንስማማለን። ሰው ወይም ማን ኢዝ ሞርታል ሰው ቋሚ አይደለም፣ ሰው አላፊ ነው ሟች ነው ማለት ነው። ኢት ሃዝ አ ትሩዝ ቫልዩ። ዋት ኢዝ አ ትሩዝ ቫልዩ? ቲ እውነት ነው ትሩ ነው ማለት ነው። ትሩ ነው ትሩ የተጠየቅነው ትሩዝ ቫልዩ ነው። እውነትም ሊሆን ይችላል እውነት ላይሆንም ይችላል። ነገር ግን ትሩዝ ቫልዩ አለው። በዚህ ጊዜ ትሩ ነው ማለት ነው። ማን ኢዝ ኖት ሞርታል ቢሆን ኖሮ ትሩዝ ቫልዩ አለው ነገር ግን ፎልስ ይሆናል ማለት ነው። ፎልስ ይሆናል። ኦኬ ሲ ዊ ሻል ዊን እናሸንፋለን ማለት ነው። ዊ ሻል ዊን ኦኬ እናሸንፋለን ማለት እውነት ነው ወይስ እውነት አይደለም? ኢትስ ጀስት ስሎጋን ነው፣ መፈክር ነው። እውነት ከመሆንና ካለመሆን ጋር የሚሄድ ነገር አይደለም። ኦኬ ዊ ሻል ዊን ስሎጋን ነው። ሰዎች ስሜታቸውን ለማጀገን ራሳቸውን ብሬቨሪ አይነት ስሜት እንዲሰማቸው ደፋር እንዲሆኑ የሚያደርጉት ነገር ነው። እውነት ነው ወይም እውነት አይደለም ከሚል ኮንሴፕት ጋር አይሄድም። ስለዚህ ኖ ትሩዝ ቫልዩ፣ ትሩዝ ቫልዩ አይኖረውም። ዲ ማን ኢዝ ሰልፊሽ ሰው ሰልፊሽ ነው ወይም ለራሱ ያደላል እንደማለት ነው። ኦኬ ይሄ ነገር እውነት ነው ወይስ አይደለም? ዌል ሰብጀክቲቭ ነው። እኔ ትክክል ነው ማን ኢዝ ሰልፊሽ ልል እችላለሁ። አንተ ደግሞ ወይም አንቺ ኖ ሰው ሰልፊሽ አይደለም ለሌሎች ያስባል እንጂ እንደውም ሞራል ያለው ነው። ሰው ራሽናል ቢንግ ነው ለሌሎች ያስባል እንጂ ሰልፊሽ አይደለም የሚል ሰው ሊመጣ ይችላል። ክርክር ውስጥ ሊገባ ይችላል። አከራካሪ ጉዳይ ከሆነ ትሩዝ ቫልዩ የለውም ማለት ነው። ሰብጀክቲቭ ነው ማለት ነው። አጌን ሰብጀክቲቭ ኦፒኒየን ነው ማለት ነው። ኦፒኒየን የሰዎች ሀሳብ ነው። ኦፒኒየን ነው። ኦፒኒየን ነው። ስለዚህ ኖ ትሩዝ ቫልዩ። So the correct answer is B. Okay, so next, if the derivative of a function evaluated at 1 is 4 and f of 1 is 3 and g derivative of 3 is 5 given this equations, then g of f derivative at 1 is equal to what? So the derivative of the composition of two functions. We apply the chain rule. ስለዚህ ምንድነው የምናደርገው? we apply the chain rule, one of the properties of derivatives of composition of functions. ስለዚህ g of f derivative at x is defined as g derivative of f of x first times
f derivative of x. Okay? ስለዚህ x in this case at x equal to 1 ነው ማለት ነው። here x is 1 at 1 evaluate እያደረግን ነው ማለት ነው። we are assuming f is differentiable at 1 and g is also differentiable at 3. so ምንድነው የምናደርገው? g of f derivative at 1 is g derivative of f of 1 times f derivative of 1, which is f derivative of 1 g derivative of f of 1 አለን f of 1 is 3 times f derivative at 1. f derivative at 1 is 4. Okay, what is g derivative at 3? g derivative at 3 is also 5. So 5 times 4. The answer is 20. So choice B is correct. Okay, so the other question probably is the last question for this video. Which one of the following is valid? So validity ምን ማለት ነው? True hypothesis ወይም true premises ኖረውን conclusion true ከሆነ we say the statement is valid. Okay, validity, the idea of validity ምን ማለት ነው? with all true premises we expect a true conclusion. ያ ከሆነ the statement is valid እንላለን ማለት ነው። Okay, so let's see the choices one by one. P not Q, that means P is true, not Q is true. So here P is true, not Q is true. So not Q is true means Q is false. So P is true, not Q is true. So P and Q. Now P is true, but Q is false because not Q is true, Q is false. But P and Q is false. So we have true premises, but the conclusion is false. ለምንድን ነው false የሆነው? Q false ስለሆነ ነው። ስለዚህ this is not valid. Let's see B. PQ. P is true, Q is true. ይሄ assumption ነው። ሃይፖቴሲሶቻችን በሙሉ true ናቸው። So P implies not Q. P true ነው፣ Q true ነው, not Q false ይሆናል። True implies false. ስለዚህ valid አይደለም። True, false, not valid. C not P Q. not P true ከሆነ Q true ከሆነ P implies Q እንመልከት። not P true ነው ማለት P false ነው ማለት ነው። ስለዚህ false implies anything true ነው። ስለዚህ true with a true conclusion. This is valid. Okay, so our answer is C. D, we can check D. P not Q. P is true, not Q is true. The conclusion P implies Q. Not Q true ስለሆነ Q is false. So true implies false. So this is not valid. This one is not valid. So the answer is C. In the case of C, when all the premises are true, the conclusion is also true. Fine. So with this we complete today's session. የዛሬውን ፕሮግራም በዚህ እናጠቃላለን። ቀሪ ጥያቄዎችን ደግሞ ተመሳሳይ ባህሪ ያላቸውን ጥያቄዎች ይዘን በቀጣይ ቪዲዮ የምንገናኝ ይሆናል። ማራኪ አካዳሚ ዩቲዩብ ቻናል ነው። ተከታታዮቻችን ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ በማድረግ ለሌሎች እንዲደርስ እንድታደርጉልን እንጠይቃለን። See you next time. Bye bye.